Okay, Proto, first seat. So, dito pa rin tayo mga idol sa Pasig City, Iloilo. Board, Mayor Stephen Palmares, Pintados de Pasig Festival, National and Invitational Motocross. So, Nadia, Terence Napat, Michelin Rivera, Ray Ray Bait, Clark Walisa. Og daghan pang uban. Ayan na. Sino kaya makausat? Oy, Terence Napat! Terence Napat, Mitch Rivera! Oy, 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 oy! Oy, nahulog Terence Napat! Nahulog! Nahulog si Terence! Pandamay! Ayan nga, oy, nahulog Terence Napat mga idol! Nagyod ba, hindi na nakabalik dia ba? Malubong na! Pagkasayang! Leading na, Michelin Rivera! Michelin Rivera! Ompong Gabriel, Elsen Maningo, ikatulo, ikaapat, Maclean Aguilar, Nonoy Fernandez. Kaya nga Terence ay nahulog. Benz Rivera na, leading. Leading nga mo na, Michelin Rivera. Ompong Gabriel, Maclean Aguilar. 2, 4, 6. Ikapito, Ray Ray Bait, ikapito. Ikawalo, Janjan Adlawan. Ikasiyam, Clark Walisa. Ayang Terence Napat, bay. Leading nga mo, The Hunter, Michelin Rivera. Ompong Gabriel, ikadua, ikatulo, Elsen Maningo. Ayun na. Dumikita Elsen Maningo kay Ompong Gabriel. Mitch Rivera. Ompong Gabriel, Didi Maningo. Dumikita, David Vilayos. Ayang the warrior bay. Okay, 12 laps of racing after minutes, short 30 minutes one straight. Alaka, dumikita, David Vilayos, Elsen Maningo kay Ompong Gabriel. Mitch Rivera gamon, oy! Oy! Outside si Di Maningo. Oy! Munti ka na naman mahulog si Di Maningo. Munti ka na naman mahulog. Barto sila ni Ompong Gabriel. Ayun na! Uy, Barto si Di Maningo ay Ompong Gabriel. Abangan na to dire, kinsay mo na mong gawas. Mitch Rivera gamon leading. Ompong Gabriel, si Di Maningo, Maclean Aguilar, Makong Dimata, Nonoy Fernandez. Hop. Uy. Ayun na. Mitch Rivera. Ompong Gabriel. City Maningo. Hop. Uyaw kayo ni Dre Kurbada kay mahulog juga. City Maningo, Maclean Aguilar, Makong Dimata, Nonoy Fernandez, Ray Ray Bait, Janjan Adlawan, and Clark Walisa. Last na yun, Terence Napat.
Wala. The Hunter Michelin Rivera gyapon leading mga idol. Ikadua gyapon Ompong Gabriel, Elsen Maningo, Maclean Aguilar, Makong Dimata, Nonoy Fernandez, Ray Baitit, Janjan Adlawan, and Clark Waliesa. Ayun na, yapon. Mitch Rivera. Ompong Gabriel, Elsen Maningo, Maclean Aguilar, Makong Dimata, Nonoy Fernandez. So leading yapon niya mga idol, The Hunter Michelin. Uy, munti ka na. Ompong LCD Maningo. Ompong LCD Maningo, bar to bar. Nakuha yun, nakuha. Ikadua na, Davi Vilayon. Whoop! Uy! Ikadua na, CD Maningo. Mitch Rivera, CD Maningo, ikadua, ikatulo, Ompong Gabriel, ika-4, Maclean Aguilar, ika-5, Makong Dimata, ika-6, Nonoy Fernandez, ika-7, Ray Baitit, ika-8, Clark Waliesa. Last na yun si Terence Dapat. Clark Waliesa from Four Sisters Racing. Ayan na naman, Davi Vilayon, humahabol kay Hunter. Uy, ayan na. Wow. The Hunter Michelin Rivera. Grabe oh. Okay, Bakbakanay na naman, Maclean Aguilar and Ompong Gabriel. Ompong Gabriel and Maclean Aguilar. Makong Dimata, The Lightning, humahabol. Ulahin lagi sila bay, Makong o si Ray nagsunod. Naulay sinapat doon, nahulog sinapat niya oh. Nahulog. Leading Gabon, The Hunter Michelin Rivera. Tura sinapat oh, nayapas, last kid sinapat. Leading Gabon, Michelin Rivera. Elsen Maningo. Op! Inside Maclean Aguilar. So nakuha si Ompong. Ikatulo na Maclean Aguilar. Ika-4 si Ompong Gabriel. Ika-5 Nonoy Fernandez. Ang Batang Ilonggo. Davi Vilayon, humahabol pa rin kay Hunter. Oy. Ray Baitit at Janjan Adlawan. Bar to bar sila mga idol. Oh, inside Janjan Adlawan. Clark Waliesa.
Terence Napat. Nakit sa last si Terence Napat, no? Kapit na niya makuha si Clark. Mets Rivera, dumikit na naman si G. Maningo. Wow, dumikit na. Oh! Dumikit na, dikit na. Nasa likuran na ni Michelin Rivera si Elsen Maningo. Ikatulo, Maclean Aguilar. Uy, ikaapat na Nonoy Fernandez. Ikalima, Ompong Gabriel. Ikaunom, Ray Bait 8. Ikapito, John Adlawan. Ikawalo, Clark Walisa. And ikasiyam, Terence Napat. Ayan na, Barto Barna, Michelin Rivera and Elsin Maningo. Grabe oh, inside-outside ang labanan mga idol. Inside-outside ang labanan. Nabibi Lion versus The Hunter. Si Makong, wala na ni Padayon. Tara oh, padample na si Makong. Oh, Barto Bar mga idol, Michelin Rivera and Cindy Maningo. Wala pa yung white flag ha, wala pa yung white flag. Suara. Ikit ang labanan. Ayan na, Michelin Rivera versus Elsen Maningo. Oop. Ala, dumikit na. Ay, natumba si Elsin. Pandamay. Ala, nabiki lang tayo ni Elsin, bay. Naka, wala na gid, bay. Wala na si Elsin, mga idol. Down gid si Elsin. Natumba na igo sa ligid ni Michelin Rivera. Yang abante. Sayang. Suara. Midik. Nabiktilang-tila na ba? Bago ba yan na naulian? Sayang. White flag. Sayang bibilayon mga idol. Ray Bait 8. Leading pa rin, Michelin Rivera. Naigo sa ligid ni Metsbay ang abante ni Kuan City Maningo. Michelin Rivera, ikadua na Nonoy Fernandez. Kumpiyansa na si Metso, naginahinay. Nalas Nonoy Fernandez yung likod. Ikatulo, Maclean Aguilar. Mets Rivera and Nonoy Fernandez. Checkered flag. Mets Rivera. Chika, Nonoy Fernandez. Third, Maclean Aguilar. Fourth, Ompong Gabriel. Fifth, John Adlawan. Sixth na yun, si Ray Bait 8. Seven si Kwan, Terence Napat. 8 na yun si Clark Walisa. Okay. Okay, see you. We'll be back 30 minutes. Okay, good.